Mbwenu Ruhanga ku atakukwata omwanya gwona akeemerera omu kyaro kyona akaguha omuntu omwe ngu ni Masweko wenka. Nkabi kikakwata kikagira ngu murumuna wangye ashwere owa Masweko, Masweko akanga ngu tikubaasa kwikiriza ngu ekika kyaitu kushwera owaabo. Ninza kumukora akantu. Hoona itwe nk'oku kureba twine eshagama nungi Masweko naatugaya ata? Akagira ngu itwe titukubaasa kushwera owaabo. Ku twanga itwe ab'eshagama nungi, hoona akyari ata kutumanya ngu itwe niturya emondi? Itwe niturya emondi, turya muhogo, turya buri kimwe kyona tugiiremu eshagama nungi twine amagara marungi. Masweko naayanga ata kugira ngu omurumuna waitu ataswera omu kika kyabo? Naaza kundeeba. Reka muronde. Naateeka kundeeba. Ninza kumukora akantu, naaza kukiikiriza. Hariho ebintu ebi ntarikwija kwikiriza. Beitu hoona baija bakatubuurira aha omu kanisa ngu tugume tuhe kimwe ky'eikumi, kimwe ky'eikumi ekyo twakya. Aha, ngu tureete eza Bishop ezo twaza, ngu tureete ez'okukuza ekiro ky'abakyara ky'abakyara ab'omu kanisa twaza. Ngu nimurekye okuraaya, okuraaya twakureka. Ngu nimurekye ki? Twabireka. Kwonka hariho abaana abarugire Kampala aba nabo nibaija kutwinaza. Hariho abaana abarugire Kampala, Kampala egi mbwenu oku bagamba ngu Kampala tegiibwa. Kampala oku eri eti oku eri ahansi oku eyema ahansi aho, Kampala oku eyema ahansi Kampala egi neija kutwita. Omwana nagyenda aruga kuriya abaana baitu aha nibajwara ekite najwara ajwara gye ebintu bye bihika ahansi. Kwonka abaana abarugire Kampala hariya nibagyenda bajwara empare imwe Ruhanga. Omwana najwara empare oreeba aho oreeba aho oyebuuza oti beitu aha habiikireho ki? Oronda eki abiikireho ogume oshobeirwe. Nyowe nambwenu niinyija kureeba omwana omwe ajwaire empare aha ningira oku naamubuuza nangambira bo babiikaho ki eki babiikaho aho. Niinyija kureeba omwana aha nihagira oku naamubuuza gye aha. Tindikwija kugumira aho ntyo nkaguma ngu ndemeire aha kuzimu. Omwana tora turebe tora turebe osiibire gye amagara gaawe nigashusha gye Marungi. Nigekunda gye nigashusha nk'ente Bwakwenda gekunda mwana hati naiwe tugire ngu ori shana naiwe orugire Kampala mwana we. Ngaha bambi kandi owomu. Otwaire omu? Nyowe nangwa ku nakureeba naninyira nti obundi orugire Kampala. Ngaha bambi ndi owomu. Kampala egi shi ka niyo abaana baza bakaija baine obuntu obwo. Aa n'obwomu naitwe omu omukyaro tubwinemu. Kandi hati ka wandeeka waguma nondeeba. Nangwa ninkureeba kwonka nindeeba oku oyemi. Nindeeba oku oyemi. Mwana we. Kwonka shi hati mbwenu mwana we ka nooza okwo hoona shi tihagira hoona omuntu ka araba aha ndiijo omuntu ka araba aha ndiijo manya agira n'obu kwakuba n'obu waaba noorya akantu ogira oku waabegyeraho mugyenzi waawe. Nangwa naatakurya kureka naanengyera nti n'obu orikugira akantu aku wampeerezaho naanye nkagira oku na oku naabaho omu nsi ya Mukama omu. Akaki? Akaki aku ndakuheereza? Akantu kakye mbwenu itwe baamuhikirwe obu twabaire ab'okuza aho tukaba ab'okuza omu kanisa buri kimwe naitwe barikukiteekaho buri kimwe tukaba ab'okuhikiirirwa tukaba ab'oku. Hati nkubuuze, ori mutabani wa Revuranda wa Bishop? Nyowe? Bakafa kwemerera baagira ngu twabukuheereza ngu guma ngu obe muhikirwa buri kimwe kyona naiwe kiragume nikihikiraho nikihikiraho kwonka ebimwe nibihika binteganisa. Mbwenu nyowe ku wandeeba wandeeba ngu naakuhikira? Ngaaha. Kureka nambwenu nk'oku hati orurimi orw'ekanisa itwe tukira kukyeta kimwe ky'ikumi. Mbwenu hati naiwe n'obu wakwenda nihagira oku wampa kimwe ky'ikumi. Eky'esente. Ngaaha. Hati kimwe ky'ikumi mwana we, mbwenu reka nkugambire. Hati kimwe ky'ikumi, nooreeba Ruhanga ku yaabaire naakuhanga, hati nkaiwe omuntu, akakuha amaisho, yaakuha, yaakuha, yaakuha emikono, yaakuha obuntu obwo, yaashuuma, yaashuuma, ka ninkworeka, yaashuuma, yaashuuma, yaakuhanga gye. Hati ahari ebi byona ebi yaakuhaire ebi naakugambira, noorondaho kimwe ky'ikumi mbwenu, aho barikyo wampaho. Reero hati kimwe ky'ikumi naanye ekyo nkyehayo. Nyabura we mpaara kimwe ky'ikumi. Kare gira oku wangirira nyabura we kandi hoona naho tiwangyenga gye. Hati mwana we. Bushika nakugira nti ogire oku wangirira manya mwana we, reka nkugambire amazima. N'obu ekuba ente niinyija kugiguza. Kwonka iwe ekikuru n'obu zaakuba ente ibiri ninziguza. Kwonka eky'amaani eki ndikwenda. Hati obu oza kuguza Kare kanku, ente, hati kankugambire abarizi wakora kimwe ky'ikumi, obu oza Ni- eki- kushaba Eki nyowe. ndikwenda, niinyenda akantu ako. Ka- Mpere akapande? aka a akantu Obukiiko. akako Kara. aka akantu ako akako. Kara. Akakutikira kutwara ente okaziga ente 30 okaziteekayo kwonka akantu ako ariko orikwenda niiwe kampe. Reeba aka aka k'obwikire aho oishe aka noohamanya ka nooguma nookakiikakiika. Kangyende na munyanyazi nindeeba yaija. Ogu mwana kari ibamba obayo. Obaho. Tinaruga kukwata okaremesa murumuna wangye kuswera owanyu. Oriyo oine munyanyazi. Ogu shi ni munyanyoko ogu? Ogu ni munyanyoko ogu waarga? Ndeka ndeka mwana we ndeka Nakufuna. Nakufuna. Tondeka mushaija we ninki Nakufuna nze Nagamba kukora akantu. Hati hati yuri yuri onyize ki? Nagamba kukora akantu niteka kukuma nkureke araize kukuyamba. Hati ogu ogu ni munyanyoko.